Dí a chuirde agus fáilte go chrámaíocht le Cillian. Is mis a múntear Cillian agus aniu táid chun aisteoireachta dhéanamh. Ach, son an dhéanam é sin, caiim mise má aig a thaobh suas. Tá sé fíorthábhachtach son in dhéanam tú éon aisteoireacht gin dhéanam tú de aig a thaobh. Tá sé cos le éon maith an eile de chorp. Mána híanaan tú é, ní bhain tú an é úsáide geart. Ach, tá trí chlás difriúil am chun carúil a seo dhéanamh. Clás a hain, sin de aig. Mar seo. Hey, céim fá bhuis bh gaire? Tá sé seo tá riara. An bhfuil iscot go bhfuil carcha dó maith an difriúil de aig. In á riara. Fech. 1, 2, 3, 4. Dad a hain, dad a dó. So tá sé fíorthábhachtach gin dhéanann sibh for aig a thaobh suas. Ceann amháin eile. Glítear limón agus tíogar ar seo. Mar seo. Limón. Tíogar. Limón. Tíogar. Ban trilas. Limón. Tíogar. Limón. Tíogar. Na war fad. Sin clás a hain. Clás a dó, caiith tú de hanga a hína chomá. Mar seo. Oh, brother, is féidir leh canna mas míanamh. Brónarm. Ceartalóir. Clás iver dó den cínte giniantar de hanga a thaobh suas. Agus clás iver trí, rábhlóg a dhéanamh. Cad is rábhlóg an? Sin nuair a chuirtar an litir céine ag tús gach focail i Aberts. Mar hampla, seacht sicín ina seasamh sa sneachta. An trilas. Seacht sicín ina seasamh sa sneachta. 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 Seacht sicín ina seasamh sa... Oh, brother. Is problem ag dausa. Ceartalóir, sin iad na trí clásanna chun de aig agus de hanga a thaobh suas ribh aisteoireachta dhéanamh. Iver a hain, sin de aig. Iver a dó, sin de hanga. Agus iver a trí, rábhlóg a dhéanamh. Seacht sicín ina seasamh sa sneachta. Tarn seo. Níos ceara. Níos ceara fós. Rógar, bug a rás. An chéad uair eile a dhearann de hismaitheoirí. Stop ag déanamh aigeanna. Is féidir leat so rá. Ach, níl mé ag déanamh aigeanna. Tá mé ag déanamh má aig a thaobh suas le haig aisteoireacht. Slán libh.